Ya alcanza para na total de 42,000 mga drug users y mas de 1,500 mga drug pushers el yaman surrender na otoridad na entero rehiyon este año. No hay pa 2 meses desde yaman launch con el Oplan Tokhang. Asigun con el Regional Director del Police Regional Office 9, Chief Superintendent Billy Beltran, 39 también drug personalities o drug users, ella puede sila aresta y yaman file kaso que tiene pena de 6 para 12 año na preso. Mientras ta alcanza ya na 242 mga arrestado persona o arrestado drug pushers el adentro calabozo ahora te enfrenta con el pena de reclusión perpetua. 28 también el persona el muri na operasyon del PNP pero taman lingasa sila con el número de 21 persona ta incontra muerto ya lang durante esta campaña de droga prohibido. Gusto namin malaman nila na abay, wag na sila mabilang dun sa 28 na napapatay dahil sa nakikipaglaban pa. We found out na ang naiiwan na lang talaga ng mga pushers natin are the hardcore. Kaya mabigat yung bili namin sa aming police. Handa sila na lumaban. Un manera asigun este para sirbi abiso con el mga otoridad keta kontinua pa di mal trabajo como el se llama mga hardcore keta embisti pa na otoridad. Manada sigun mas temprano mga hardcore na Zamboanga keta vende droga pero ya acaba eso se escapa después mira kita muri el di ila mauban na operasyon del PNP. Este mga numero ahora ta aparece na di ila se llama ulat sa bayan, un chart del mga numero del di ila mga akomplisimiento y también mga krimen relatado na droga. El pregunta aquí, ¿Tiene ba vigilante group ng ciudad de Zamboanga que responsable con esta matanza? Y es el di la contestación. A website host dito sa may Sibugay area na merong claims na mga ganon. I think hindi naman sila mga vigilantes. Yung hindi na, na makapag-remit, hindi na nakapagbayad, nakapagbalik ng pera, na onse, na kwan, or huminto na may utang na malaki. Taman apelo ahora el PNP para bisya embonamento con el mga jóvenes para hindi ka na biktima del droga. Y si pwede, manda kanila desalehan ng malbisyo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.